Hi, apni khan sob ke good morning, good morning. Ephale toh etia time 7:30 ase. Nagaland te toh bishi thanda thakibo. Ephale toh eman thanda toh nai, gorom he ase. Etu moi etu T-shirt lagai ase. Ephale toh eman thanda nai, gorom he ase. Gorom hoile bi bishi gorom eneka toh nai, normal te ase. Toh aji moi message toh topic toh Nagamese pa loi kena ahibo. Toh moi aji ki message loi kena ahibole ase koile toh family ekta te kineka khushi pa thakibo, kineka life comfortable pa thakibo, etu laga message topic toh loi kena ahibo. Etu kun kun huni bole ase, rati toh huma time te hunile bhal hobo, 20 minute eneka time toh lobo. Kile mane short video sabo koile toh ene moi la funny video tate thakibo. Johnny Mon short funny video eneka thakibo. Johnny Mon short funny video eneka thakibo. Moi toh Konyak manu ase, Mon district laga, Longching area laga ase. Moi la naam toh Angyai Jacob ase. Soba bosti laga ase, Soba village laga. Moi la years toh 45 years ase. Etia tak moi young he ase. Shadi bi kora nai. Shadi koribo, 50 sal noa age te toh shadi koribo moi. Shadi koribole toh bhabna toh kuri ase. Hoile bi kopal ba ki ahibo najane. Etu Isor laga hath te ase. Toh family ekta te kineka life thakibo koile toh aman bhal pa study kuribo lage. Etu family ekta learn kuribole, etu family ekta life thakibole asani nohoi. First te Isor janibo lage. Isor janibo lage, Bhagwan janibo lage. Aman niju muk te ki pai sob nakhabo lage. Sakoli nisna, sakoli toh mutton, etu sakoli toh ek din te 28, 27 leaf khai toh. Etu nisna khaise koile toh niju la body toh bia hobo. Etu pa niju la body ke ki help koribo, ki pra madad kore, etu hi apni saman khabo lage. Apni laga daat bia hobole, apni laga kulija, kidney bemar hobole, na, apni laga khao ke effect hobo laga etu cheez toh nakhabo lage. Bhal cheez khabo lage, na, etu ase. Etu pa ama life te sobse aman pa mugos te bhabna kore, poisa hi number one te nisna bhabna kore, na, poisa hi number one te bhabna nisna kore. Hoile bi etu nohoi toh. Life toh puila apni la life, apni la jivan, apni la saas, na, ami la life toh sobse etu hi dangor ase toh. Life bhal hoise koile toh etu pra hi kam kuribo toh. Etu kam kura pra hi etu poisa toh ahibo toh. Etu poisa pra hi kini toh saman khan na. Etu pra first te ama la life dia manu Isor ke aman thank you kobo lage de. Kokai bhai khan, bhoni khan, sathi khan, ama baba khan, ama khan hodai Isor ke bhal pa pratna kuribo lage. Pratna kora kitia bi narukhibi, nasaribi, alchi nohobi. Isor bi nai. Moi ke, moi laga kopal bia ase, moi laga luck bia ase, kam nai, eneka bhabna nokoribi. Apni la life bhal pa dia toh etu Isor pra di ase toh na. Etu pa family ekta te kineka bhal hobo, etu laga moi topic loi kena ahibo de. Etu pa bhal pa hunibi. Family ekta te kineka morom, kineka life comfortable, kineka enjoy thakibo koile toh first te understanding thakibo lage na, understanding. Maiki la mon mota pra janibi na, mota laga mon maiki pra bi janibi na. Etu understanding hobo lage. Khali morom ekla hoise koile bi tai la mon najanile toh etu bi nohoi toh. Etu pra understanding janibo lage, understanding thakibo lage na, hoi na nohoi? Kitchen te ki ki kam olai le bi na, sob "Oh, maiki para he kuribole nadibo lage na, mota bi kuribi na, aro maiki bi kuribi na, sob maiki ke he etu kitchen laga kam kuribole nadibo lage na, 50-50. Hoi, mota meeting te jaise, nohoile toh mota toh ene bacha logote tuition di ase koile toh maiki para kam kuri ase na, etu eku nohoi. Hoile bi apni la maiki na, apni la maiki para sob kam kuri ase, apni toh ephale mobile sai kene, nohoile ba carrom board khili kene, nohoile tas khili kene, nohoile toh faltu ene friend khan logot kotha koi kene tai log na eneka time phelaise koile toh apni la maiki toh bia pabo toh. Apni ke muk te nokoile bi mon bhitor te bia pabo toh na. Etu para kitchen te equal kam kuribo lage de, kitchen te equal kam kuribo lage. Etu maiki la kam ase, etu mota la kam ase, etu nohoi. Duita bi mili kene kam kurile etu family toh bhal pa thake na, etu ke koi understanding na, etu ase. Moi toh maiki la kam toh nokuribo, moi toh mota la kam toh nokuribo, etu nohoi. Hoi, qualification te, para likha te, income laga line te mota bishi hoi kene bi thakibo pare na, nohoile ba maiki bishi hoi kene bi thakibo pare na. Income aro educated na, para likha, etu khan toh family te nanibi, etu phelai dibi na. Kitia family hoi jai, etu kitchen te qualification, para likha, income laga mind toh hatai dibi. Kitchen te aha toh kitchen te aha nisna. Mota para sabji bonai thaka time te na, maiki apni para jharu maribi na. Mota para jharu mari thaka time te maiki apni para kapra dhulaibi na. Maiki para kapra dhulai thaka time te mota para cook kuribi, bhat sat banaibi na. Hoi na nohoi? Maiki para bacha logote tuition ene AB 1 2 sekai thaka time te na, nohoile ba kiba Bible sekai thaka time te mota para cook kuribi. Etu nisna time is very important na. Time bishi important ase de. Time bishi nephelaibi, faltu te bishi nephelaibi. Ajikali na, sathi khan osor te jai kena gana kuribo, dance kuribo, eneka kuribo laga time nohoi. Niju laga ghor te na, poila first of all na, first te niju laga ghor te enjoy kuribo lage de. Niju laga ghor te poila enjoy kura piche te jai kene sathi khan logot, friend khan logot society enjoy kuribo lage. Ama khan toh etu nohoi kene niju la family te enjoy nai. Niju la family, husband wife, niju la maiki mota logot kotha toh nokoi. Jai kene bahar te hallelujah na, etu nohoi toh na. 24 hours apni mota logot thakibole ase toh. 24 hours apni la bacha logot thakibole ase toh. 24 hours apni maiki logote thakibole ase toh. First te niju la ghor te enjoy thakibo lage na. Etu ase. Etu para maiki ekta la mon kineka janibo na, mota ekta laga mon kineka janibo koile toh, poila na chicken na, murgi, etu murgi pakaibi, murgi tu pakaibi na, kati kene murgi tu pakaibi, piece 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 kati kene murgi tu pakaibi. Etu murgi tu part bishi ase, kunuba tu matha khai, kunuba tu etu collar khai na, aro gola na collar koi Nagamese bi iman kiba nohoi de. Nagamese to alphabet nathaka para na kisim kisim olai. Alphabet nai to Nagamese laga to. Etu kunuba to collar bi koi, kunuba to gola bi koi na. Neck piece na, neck na. Etu nisna ama la life te kunuba to wing na, panga wing. Etu kunuba to wing bhal pai, kunuba to thing bhal pai na. Kunuba to etu liver khan eneka laga bhal pai na. Kunuba to khali hadi he bhal pai, kunuba to boneless bhal pai to, mangso mangso na. Etu nisna murgi ekta katile, pakaile to tate part alag alag olai. To etu niju maiki ba kuntu wala bhal pai, mota para apni bhal pa jani na rakhibo lage. Maiki ba bhal pa laga tai ke khilabole dibi, tai khushi pabo to na. Aro maiki apni ba niju la mota ba kuntu wala part bhal pai na, apni etu janibo lage. Etu janise koile to mota ba etu khaile bhal pai to na. Ami to ene example, ami tu theng bhal pai. To moi la maiki pra, moi la ama pra, moi la baba pra theng khai dise koile to moi la mon bitor te to olop na, ei moi theng khabole mon jai thakise, khai loise, eneka ekta thaki to na. Etu nisna niju laga husband wife na ki khai, ki lagaile bhal ase, etu bhal para janibo lage na. Etu para aman ekta murgi para jani jai de. Etu para maiki logor te gussa para kotha bishi nokobo lage mota khan na. Maiki la kotha bi lobo lage na. Mota la kotha bi lobo lage. Mota laga kotha he lobo, etu bi nohoi to. Maiki laga kotha he lobo, etu bi nohoi to. Milai kene lobo lage na. Mota laga kuntu bhal ase, etu select kuribo lage. Maiki laga ki bhal ase, etu select kuribo lage. Kuntu wala bhal hobo, etu lobo lage na. Etu nisna te family ekta te understanding, morom thakile to life bhal thake. Etu ase de, number 1 point te etu ase. Aro number 2 te family ekta te life kineka comfortable, kineka life bhal hobo na. Hoi, manu khan para to apni ke gatha bi kobo, donki bi kobo, pakli bi kobo, pakla bi kobo, half crack bi kobo, full crack bi kobo na, paikana ase bi kobo, saribi na, na. Manu khan para kowa to saribi na. To apni bimar hoa time te kun para sabo? Apni la maiki para sabo lo. Apni la mota para sabo to. Apni la ama para sabo to. Apni la kokai para sabo to. Apni la bhai para sabo to. Apni la bacha para sabo to na. Friend khan to kiman kobole dibi na. Saribi na, etu khan guli maribi. Ephale hunibi, ephale phelai dibi na. Hindi te kowa nisna, "हाथी road में घूमते रहता है, कुत्ता भौंकते रहता है" na. Elephant na, hathi, hathi na, hathi koi na, hathi koi na. Etu elephant to rasta te berai thake, kutta na, dog, DOG, dog. Nagamese para kutta koi na, kutta koi kene jane. Etu bi etia nisna alphabet to nai to Nagamese to na. Kunuba to kutta bi koi, kunuba kutta bi koi. Hoile bi kuntu wala spelling lobo najane. English te to DOG, dog na. Nagamese to etu hi ase. Etu para na Nagamese ke bishi insult kuri laga bi nai de. Kile mane Nagamese la alphabet nai to na, alphabet nai to. Apple na apple, APPLE, apple na apple. Kunuba apple koi, kunuba apple koi, hoile bi spelling to thik hi jai ase to na. Etu nisna Nagamese to alphabet ekta nai. Nagamese ke, etu Nagamese biya ase, etu Nagamese, etu Nagamese laga alphabet nai. Etu para Nagamese ke bishi complain nokuribo lage de. Aman etu bhal para first etu janibo lage. Etu ase. Etu para ama la family te kineka life bhal hobo koile to etia kowa nisna understanding, morom thakile to family to bhal hoi. Second point te ki ase koile to economic na, economic thakibo lage. Economic nathakile na apni kiman bi poisa kamabi na, apni ki kut jaga te use kuribole ase najanile na, balting sanda rakhi na apni 3 foot etu pani dhali thakibo, etu balting tu phota hobo na nohobo, eneka jai jabo. Bujise? Khali poisa kamaile nohoi, etu poisa kineka khomabo, kineka run kuribo na, age ja, piche ja, eneka aha sita sob kina kuribo, apni tu dimag, mind rakhibo lage na. Khali kamaile nohoi to na, khali kamaile nohoi. Etu kina, ki laga jaga te phelabole ase, ki laga jaga te use kuribole ase, aman etu economic janibo lage na. Economic janise koile to etu family to life comfortable thake. To apni to poisa to pai ase, sal te eku kora nai na, kile ami te dimag nai to, common sense use nokore to na. Ek sal te apni iman hajira kam kore, kunuba December etia ponchise, 11 months kam kore na, kunuba to December te bosti jai thakibo na. Etia aro Kohima, Dimapur te, Delhi, Mumbai te khorabo laga poisa bi kunuba to khotom hoi na thakibo na. Kile mane ek sal kam kora to at least khorabo laga bhara to rakhibo lage to. Buji na buja na, na. Etu bi interest pa loi kene, na. Interest pa loi kene, kunuba to bhara di kene ahibo. Etu kile apni logot etu mogos nai to. Na. To Delhi jabole nimite, Mumbai jabole, Bangalore, Chennai, Goa jabole poisa kiman jai? Flight te advance katise koile to ene, flight te ene helicopter te na, helicopter te ene flight te, aeroplane te ene advance katise koile to 12,000, 9,000, 10,000 na. Emergency katise koile 28,000, 29,000 hoi jai na. Aru train te jabo koile first AC ene 8,000 na. Second na AC ene 6,000 na. Third AC 4,000. Sleeper 2,000, 1,500 na. Hoile bi apuni sal te to 6 lakh kamai to, 3 lakh to kamai to. To iman tak bi apni kena thakibo to. Etu kile apni mogos use nakuri to. Bujise de, bujise? Kunuba eneka thakibo to. Na. Etu kile apni kut jaga te use kuribole ase, apni etu mogos nai to. Etu para life to comfortable kitia bi nathakibo. Na. Etu ase ama la life. Etu la galti etu ase. To last te ama Bhagwan ke galti diye. Bhagwan bi diya khan ke diye. Nadiya khan ke to nadiye. To Bhagwan to di ase to apni use kuribo para nai. Eneka bi rakhibo lage to. Eneka rakhise koile to kot sabi. Yate eneka rakhi kena pani dhalise koile to jai jabo to na. Eneka rakhibo lage pani to. Eneka rakhise ek drop hoile bi apni ke yate ahibo to. Na, economic janibo lage de. Economic janise koile etu family life comfortable thake. Aman economic nai to. Na, economic nai to. Etu hi apni moi la galti tu etu ase. Ek sal apni kam kore, ek sal kam kura laga reason to ase na nai? Apni ki kam kuri na ase? Moi ki kam kuri na ase? Reason to sabi. School te jai, college te jai, study nakuribi, kuribi, eko matlab nai manu khan para. Reason he huni to, reason he sai to. Na, pass hoise na howa nai? Top marise na, first division marise na, second division marise na, qualify hoise. Manu etu sai to. Apni kitab napurile bi, purile bi, san marile bi, namarile bi, ki hoile bi, eko manu para najane to. Reason huni to, reason sai to. Na, etu ase. Sathi khan bhal pa hunibi etu kotha. Eneka to church te bi kotha to nokobo de. Etu pra niju la life ke na, niju pra he bhal pa bhabna kuri ne thakibo lage. Na, ama la dukh te na, sob dukh ahi to. Dukh nai kena kun ke bi nai, tension nathaki kena kun ke bi nai to. Hoile bi triple dukh ahile to niju pra he bisara laga bi bishi ase to. Situation pra bi ahe de dukh to. Situation pra bi ahe. Etu alag ase. Hoile bi ama niju eneka khuchili kuri, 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 kuri kene dukh to ani to. Eneka la ana bishi manu ase. Aman friend khan boi dikhi pai ase. Dukh to na, anytime manu la dukh to thakibo. Kitia bi naharabo. Khotom nohobo. Anytime dukh to thakibo. Manu la dukh to. Hoile bi double dukh hobole jaga te triple dukh kuri ase to. Etu kile apni niju pra hat pa na khuchai khuchai kene. Sabi to moi la hat to eneka eneka khuchai le to. Hat ene chaku pra eneka katile to khun ulabo to. To dukh to eneka bisari ase to. Na, ta na hoine to last to Isu la galti. Bhagwan eko nadi, eko nai. Na, aman Isu ke bishi prem kuri, bishi biya pai. Na, etu ase life to. Etu pra life to kina thakibo, niju ki chabi, yipmi na ki chabi, niju opor te ase. Age jabo, piche jabo, bhal pa thakibo, biya pa thakibo, kina thakibo, niju opor te ase de. Aman. Etu pra niju pra use kura opor te bi ase na. Etu pra ama la life te na comfortable thakibo laga to economic thakibo lage de. Economic thakise koile to life to comfortable thakibo. Manu pra ki bi kobi, ki bi nokobi, saribi. Manu la khabole nohoi to. Apni la pet to manu pra palibole nohoi to. Apni pra bisari ne khabole ase na. Guli maribi na manu la kotha kile huni ase. Manu la chu kuri na kha nai to. Manu ke biya kotha koi dia nai to. Na, manu ke mangi na kha nai to. Manu ke mari dia nai to. Apni kam kuri ase, apni mehnat kuribi, apni khabi. Na, hoile bi apni la life apni pra hushiyar kuribo lage. Etu pra life comfortable thakibole laga to, number one, morom, understanding. Number two, economic thakile life comfortable thakibo de. Etu apni khan sob ke etu janai di ase. Thank you. Good morning.